Palihog in town ko sa nagkuha sa handle o sa gasket. Kabalo ko nga naguba inyong bomba. Og makapalit na mo kay murag gubaon ng puntong akong handle. Og makapalit na mo. Mahangyo lang ko nga iuli lang to ninyo dire. Bahalag igo ra nyo ibutang kami nalay taod basta kay mauli lang to. Kay gamit kayo to dire. Kay kada adlaw baya mi nagagamit og tubig dire sa sagingan. Nya di man ko motuo og tagalagi og gyud ang nagkuha ani ba. Taga dire ra man gani, taga Duol, taga Baklog, silingan ra man ta. Palihog lang kog uli kay nakaduhaan na gyud ni dire ba. Permero isa ka seat gyud pitsil. Karon handol na pod. Unya dili ra bata dali makapalit dayon kay may unta og naatay kwarta permente. Kay og mawala pwede ra ilisdan. Pero pait ang pangwarta karon, wala agwanta gyud. So mahangyo lang ko nga iuli lang ninyo og makapalit na mo. Butang lang ninyo dire kay kami ray taod. Daghang kayong salamat sa akong mga silingan.